Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim jaa wuonv, jaa hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoqc dauh se gorngv taux maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc, caux yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'7 yiemc. Taux naaiv, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc, liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx fin-saeng dorh mbuo doqc Ziouv nyei waac. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Aengx maaih dauh mienh, mbuox heuc Aa^naa^nie, caux ninh nyei auv, Sapv^fi^laa, maaic nzong ninh mbuo nyei ndau. Aa^naa^nie nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh liouh ninh ganh longc. Ninh nyei auv yaac hiuv nyei. Ninh aengx dorh deix mingh jiu bun gong-zoh mbuo. Bide gorngv, Aa^naa^nie aah! Meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv-baeqc nduov Singx Lingh ziouc nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh? Maiv gaengh maaic se meih nyei ndau maiv zeiz? Naaiv deix ndau maaic liuz se meih ganh nyei nyaanh maiv zeiz? Haaix nyungc bun meih nyei hnyouv hnamv cuotv hnangv naaiv nor zoux? Meih maiv zeiz gorngv-baeqc nduov mienh. Meih gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh. Aa^naa^nie haiz naaiv deix waac, ninh liemh zeih king njiec ndau daic mi'aqv. Haaix dauh haiz naaiv deix sic za'gengh gamh nziex haic. Yiem wuov nyei mienh lunx mienh dongz sin zorqv ndie damh, damh jienv Aa^naa^nie nyei sei, gaeng mingh biopv. Aengx nqaeqv aav lamh deix buo norm ziangh hoc, ninh nyei auv yaac bieqc daaih. Ninh liemh maiv hiuv duqv naaiv deix sic cuotv. Bide naaic ninh, Mbuox yie maah! Meih mbuo maaic ndau nyei nyaanh duqv mbuoqc naaiv hnangv? Ninh dau, Zeiz nyei, duqv mbuoqc naaiv hnangv. Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mangc gaax, biopv meih nyei nqox wuov deix mienh nzuonx taux gaeng ndaangc aqv loh. Ninh mbuo yaac oix zuqc gaeng meih cuotv aqv. Wuov dauh auv liemh zeih king njiec Bide nyei zaux-hlen daic mi'aqv. Wuov deix mienh lunx mienh bieqc daaih buatc ninh daic mi'aqv, ziouc gaeng ninh cuotv mingh biopv ninh nyei nqox nyei ga'hlen. Zuangx jiu-baang caux haiz naaiv deix jauv-louc nyei mienh za'gengh gamh nziex haic aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei bou dorh mbuo doqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Ndaangc mbuo juangc jienv oix fei fangv Ziouv nyei waac, yie aengx tov doqc yietc yiemc Ging-Sou, se yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'7 yiemc. Yesu dau, Mv baac Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se ih hnoi mbuo juangc jienv lomh nzoih fei fangv nyei hoqc dauh. Liuz mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih yiem Gong-Zoh Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc, gorngv taux i gox mienh dongh hnyouv seix Ziouv, se dongh Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa. Liuz yiem naaiv norm hoqc dauh, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mangc gaax Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei maengc weic haaix diuc ninh mbuo gaamv seix Ziouv. Liuz yaac jiex ninh mbuo i hmuangv seix liuz Ziouv buangh nyei sic haih njaaux duqv yie ganh caux mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh mangc gaax mbuo ganh, mbuo gaamv seix Ziouv nyei fai. Yie sienx gorngv naaiv douc Ging-Sou maaih camv nyungc zien leiz haih njaaux duqv yie ganh caux mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc duqv 20 lengh buon nyei dorngx. Weic naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv douc Ging-Sou jiex buo ginc, mangc gaax weic haaix diuc Aa^naa^nie mbuo gaamv seix Ziouv. Da'yietv ginc bun yie haih hoqc duqv yiem naaiv douc Ging-Sou buatc taux Aa^naa^nie mbuo weic haaix diuc gaamv seix Ziouv, se weic ninh mbuo funx zinh nyaanh benx da'yietv, funx zinh nyaanh gauh longc jienv jiex Tin-Hungh. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, ninh mbuo maaic yietc nzong ndau, duqv nyaanh daaih camv nyei. Liuz Aa^naa^nie nzepv deix cuotv daaih liouh ganh longc. Ninh nyei auv, Sapv^fi^laa, yaac hiuv nyei. Liuz Ging-Sou aengx bun mbuo hiuv, Aa^naa^nie aengx dorh deix zinh nyaanh mingh bun gong-zoh mbuo gapv zunv weic zoux Ziouv nyei gong. Mv baac daix gong-zoh mbuo naaic Aa^naa^nie nyei, Meih maaic naaiv ndunh ndau duqv mbuoqc naaiv hnangv fai? Sienx gorngv Aa^naa^nie ziouc gorngv, Aeqv, duqv mbuoqc naaiv hnangv. Wuov norm ziangh hoc Bide liemh zeih gorngv, Aa^naa^nie aah, meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv-baeqc nduov Singx Lingh ziouc nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh? Maiv gaengh maaic se meih nyei ndau maiv zeiz? Naaiv deix ndau maaic liuz meih ganh nyei nyaanh maiv zeiz? Haaix nyungc zoux bun meih hnyouv hnamv cuotv hnangv naaiv nor zoux? Meih maiv zeiz gorngv baeqc nduov mienh, meih gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. Aa^naa^nie haiz naaiv deix waac, ninh liemh zeih king njiec ndau daic mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo samx mangc ih jaax hnoi mbuo naaiv gitv lungh ndiev, zinh nyaanh nyei qaqv yaac za'gengh henv haic. Weic naaiv maaih mienh gaamv bungx waac-maux gorngv, Yie maaih nyaanh, nyungc-nyungc yie ziouc haih maaiz duqv. Fai maaih mienh gorngv, Zoux haaix nyungc yaac duqv, da'faanh maaih nyaanh. Weic naaiv ninh mbuo ziouc maiv luonx yietc nyungc, da'faanh duqv zinh nyaanh camv, haaix nyungc ninh mbuo ziouc mingh zoux aqv. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax hnoi mbuo buatc zinh nyaanh nyei qaqv za'gengh henv haic. Zinh nyaanh hnangv yietc zungh nzuqc i maengx hmien, haih zoux bun yietc laanh mienh zoux waaic, goiv yienc daaih zoux longx. Zinh nyaanh yaac fih hnangv nyei, haih zoux bun yietc laanh kuv mienh goiv yienc gunv zoux gunv waaic jienv njiec. Weic naaiv maaih joux waac gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv joux waac gorngv, zinh nyaanh se hnangv nziv ndorqc fai hnangv nziangx nziang, haih ndorqc fai haih nziang mienh nyei hnyouv. Yiem ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv joux waac gorngv za'gengh zien nyei. Mbuo buatc zinh nyaanh haih ndorqc haih nziang duqv mienh nyei hnyouv camv nyei. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'10 yiemc yaac gorngv, laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo buatc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa za'gengh hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv aqv. Ninh mbuo weic mauv zinh mauv nyaanh, ninh mbuo leih dongh ninh mbuo sienx nyei jauv. Ninh mbuo funx zinh nyaanh se benx gauh longc jienv jiex dongh ninh mbuo sienx nyei wuov dauh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev yaac fih hnangv hnangv naaic nor. Mbuo buatc maaih camv sienx Ziouv nyei mienh weic zunc zinh nyaanh ziouc bungx ndortv dongh zien leiz, weic mauv zinh mauv nyaanh ziouc leih dongh ninh mbuo sienx nyei jauv. Maaih deix Ziouv nyei bou ndaam jienv Ziouv nyei gong, mv baac oix mauv zinh mauv nyaanh, guangc jienv jiu-baang ndorpc-ndorpc lorqv lorqv mingh lorz zinh nyaanh hnangv. Guangc jienv jiu-baang maiv maaih haaix dauh goux. Funx dongh ninh mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se maiv gauh longc jienv dongh ninh mbuo qiemx nyei zinh nyaanh. Weic naaiv zoux bun jiu-baang doic buatc taux sienx Ziouv nyei jauv, buatc taux gapv zunv zoux leiz-baaix ziouc maiv longc jienv aqv. Mienh lunx mienh ziouc guangc jienv jiu-baang njiec mungv mingh zoux gong. Ziex hnyangx nyei ziouc maiv lorz dorngx gapv zunv zoux leiz-baaix. Maiv zoux leiz-baaix yaac maiv gapv zunv doqc Ging-Sou. Dingh gong hnoi, dongh Ziouv nyei lingc heuc mbuo oix zuqc funx naaiv norm hnoi benx dingh gong cing-nzengc nyei hnoi, buoqc zaangc ceng Ziouv nyei hnoi, ninh mbuo ziouc maiv dingh aqv. Bangc naaiv norm hnoi aengx mingh muoqv zinh muoqv nyaanh. Ninh mbuo corc a'hneiv nyei mingh, njien-youh nyei mingh, weic zuqc naaiv norm hnoi gong-zinh corc duqv gauh camv. Weic naaiv, hnangv Ziouv nyei waac gorngv, mbuo mauv zinh mauv nyaanh zoux bun mbuo ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih haaix nyungc baqv jienv mbuo nyei mba'nziu nor. Hnamv nyei mienh muoz, zinh nyaanh za'gengh benx longc jienv nyei, haaix dauh yaac qiemx zuqc. Ih jaax mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, se gorngv maiv maaih zinh nyaanh, mbuo maiv mingh duqv haaix, mbuo yaac maiv haih zoux duqv haaix nyungc gong. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, zinh nyaanh maiv haih tiuv duqv Tin-Hungh. Zinh nyaanh maiv haih maaiz duqv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, maiv dungx funx zinh nyaanh gauh benx longc jienv jiex Tin-Hungh, hnangv Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nor oc. Da'nyeic ginc, yiem naaiv douc Ging-Sou bun yie hoqc duqv se buatc taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa ninh mbuo i hmuangv ki Tin-Hungh. Ninh mbuo nzie gorngv dongh ninh mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh maiv hiuv haaix nyungc nyei Ziouv, dongh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo samx nyei, ninh mbuo bingx nyei, nzie gorngv Tin-Hungh maiv hiuv. Weic naaiv ninh mbuo i hmuangv cingx daaih dongh hnyouv nyei nduov Ziouv, dongh hnyouv nyei pinx cuotv deix zinh nyaanh weic bun ninh mbuo ganh longc. Liuz dongh hnyouv gorngv nduov Ziouv nyei bou mbuo, dongh ninh mbuo maaic ndau duqv nyei zinh nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dongh dangh hiuv nzengc maanc sic yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv Singx Nzung Sou 94 zaang 11 yiemc gorngv, Ziouv hiuv duqv baamh mienh hnamv nyei sic kungx hnangv tauv yietc nzunc qiex. Ziouv Tin-Hungh benx dongh nernh jiex nyei Ziouv. Ziouv hiuv duqv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv hungh haic hnangv tauv yietc nzunc qiex hnangv. Mbuo baamh mienh, mbuo oix hiuv duqv mienh nyei hnyouv za'gengh maiv zeiz hungh haic. Mbuo naaic naaiv dauh naaic wuov dauh, mbuo yaac maiv hiuv duqv ndongc haaix ndorqc ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac laaic mingh laaic daaih, zungv laaic dorngc mbuo nyei gorx-youz nyei hnyouv yaac maaih nyei. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 139 zaang aengx gorngv, O Ziouv aac, meih zaah mangc yie, yaac hiuv yie. Yie zueiz njiec fai jiez sin meih hiuv nyei. Meih yiem go nyei dorngx hiuv duqv yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Yie bieqc cuotv fai bueix njiec meih mangc muonc nyei, yaac hiuv toux yie zoux nyei yietc zungv jauv. O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv yietc joux waac, meih zungv hiuv nzengc mi'aqv. Meih yiem yie nyei nza'hmien maengx caux yie nyei nqa'haav nqaang, yaac longc meih nyei buoz maan jienv yie. Meih ndongc naaiv hiuv yie, yie gengh mbuoqc horngh haic. Se gauh hlang yie haih bieqc hnyouv nyei. Yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yaac yiem wuov. Se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx, fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih zungv yiem wuov dorh yie, yaac yiem wuov tengx yie. Se gorngv yie gorngv, Tov bun hmuangx torngv jienv yie, bun weih gormx yie nyei njang tiuv benx lungh muonz zanc, weic meih nor, liemh hmuangx yaac maiv zeiz hmuangx, lungh muonz zanc yaac dorngx lungh hnoi zanc njang, weic meih aeqv, hmuangx se hnangv njang. Meih zeix yie yiem gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc, yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie cuotv daaih peix fuqv haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc za'gengh peix fuqv haic. Yie nyei hnyouv zien-zien hiuv duqv, yie yiem maa nyei ga'sie zeix cuotv, se yiem gem jienv nyei dorngx gapv yie nyei mbungv-qorng nyei ziangh hoc zungv bingx meih maiv mbueiz. Yie nyei sin maiv gaengh benx fangx zeiv, meih nyei m'zing zungv buatc yie mi'aqv. Yie liemh maiv gaengh maaih yietc norm hnoi wuov zanc, meih weic yie dingc nyei hnoi-nyieqc yietc zungv fiev jienv meih nyei sou-daan. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo juangc jienv doqc naaiv douc Ging-Sou jiex daaih, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh ndongc haaix hiuv duqv mbuo. Ziouv nyei waac gorngv, dongh mbuo corc yiem jienv maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc zungv bingx maiv mbueiz Ziouv. Mbuo nyei sin maiv gaengh benx fangx zeiv, Ziouv nyei m'zing zungv buatc mbuo mi'aqv. Weic naaiv, mbuo maaih dauh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor gaamv seix Ziouv? Mbuo hnangv haaix nor gaamv ki Ziouv Tin-Hungh? Mv baac ih jaax hnoi corc maaih camv mienh gaamv seix Ziouv Tin-Hungh, maaih camv mienh gaamv ki Ziouv Tin-Hungh, hnangv Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo maiv zuqc gorngv Ging-Sou nyei nyungc zeiv. Mbuo kungx mangc dongh ih jaax hnoi mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, maaih camv mienh gaamv ki Ziouv Tin-Hungh. Laaic gorngv Ziouv Tin-Hungh mangc maiv buatc ninh mbuo zoux nyei sic. Laaic gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv hiuv dongh ninh mbuo hnamv cuotv nyei jauv. Yie sienx gorngv mbuo maaih camv mienh duqv haiz naaiv diuh gouv se dongh zien nyei gouv, duqv douc cuotv daaih yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbu'ndongx. Maaih dauh gorx sienx Ziouv daaih, ninh oix nyanc nziaamv. Maaih norm hnoi, ninh ba'laqc ngorc cung mingh, maiv haih diev duqv. Ninh ziouc zorqv nziaamv daaih ninh oix nyanc, mv baac nzauh heix Ziouv Tin-Hungh buatc. Weic naaiv ninh zorqv suangx daaih gomv jienv ninh, yiem jienv suangx ga'ndiev nyanc nziaamv. Ninh nzie gorngv laaic Tin-Hungh mangc maiv buatc. Liuz, ei ninh mbuo gorngv daaih, naaiv dauh gorx liemh zeih lov nziaamv, liemh zeih ziouc bungx nziaamv, zoux bun naaiv dauh gorx kaiv deix guangc maengc mi'aqv. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh bun taux naaiv dauh gorx, bun naaiv dauh gorx corc duqv maengc ziangh, corc duqv qiex tauv, duqv maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Ih zanc corc duqv ziangh jienv yaac ziepc zuoqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei. Mienh muoz aac, tov zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Yiem mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo caqv-bouc mbuo ki Ziouv Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo caqv-bouc mbuo seix Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv maaih nor, tov mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv, tov Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz, yaac wuotv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, weic yangh ei jienv Ziouv nyei zien leiz dorh mbuo mingh. Setv mueiz mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc aqv. Yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie. Yie zoux nyei zuiz Saadaan nduov yie, cingx daaih hnangv naaiv zoux mingh. Ziouv Yesu, Ziouv gouv yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv gan caux yie, zuov jienv yie nyei qiex jiouv. Yie nyei buoz-zaux zoux jienv gong mingh, aengx yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie nyei m'zing mangc ziepc nzaangc jaax, sienx gorngv yie hnamv haiz Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv gouv yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv gan caux yie, zuov jienv yie nyei feix hnangv duqv Ziouv yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih. Maaih haaix dauh haih lengc daaih weic mbuo cuotv liuz mbuo nyei jauv Ziouv? Ziouv Yesu, Ziouv gouv yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yie zuov jienv yie nyei qiex jong. Laengz zingh mbuo juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Da'yietv ginc gorngv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa. Ninh mbuo i hmuangv funx zinh nyaanh gauh benx longc jienv jiex Tin-Hungh. Da'nyeic ginc mbuo buatc taux ninh mbuo i hmuangv ki Ziouv Tin-Hungh, laaic gorngv ninh mbuo zoux nyei sic Ziouv Tin-Hungh maiv hiuv. Ih norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv da'faam ginc, se gorngv taux Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa ninh mbuo i hmuangv maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac maaih i nyungc mienh. Maaih nyungc mienh gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, maaih nyungc mienh maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh nyei mienh za'gengh zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz hniev haic bun taux ninh mbuo. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv Faalo Hungh caux ninh nyei jien ninh mbuo maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, ziouc zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz hniev haic bun ninh mbuo. Weic Faalo Hungh hnyouv ngaengc, maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh ziouc bun 10 nyungc zeqc naanc daaih hoic ninh caux ninh nyei baeqc fingx. Naaiv deix 10 nyungc zeqc naanc gunv zoux gunv hniev jienv mingh. Taux da'10 nyungc zeqc naanc, Faalo Hungh nyei dorn-la'gauv zuqc daic. Taux naaic ninh cingx gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, cingx bungx Ziouv nyei baeqc fingx cuotv I^yipv Deic-Bung. Yaac yiem jienv I^yipv Deic-Bung juangc yietc fingx mienh hnangv, mv baac maaih mienh gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, se dongh tengx yungz gu'nguaaz wuov deix m'sieqv dorn. Faalo Hungh njiec lingc bun naaiv deix mienh sieqv dorn mingh tengx I^saa^laa^en Mienh yungz gu'nguaaz. Se gorngv duqv dorn nor, zorqv nanv daic mingh, kungx liouh sieqv hnangv. Mv baac weic ninh mbuo gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv gaamv zoux naaiv deix sic. Yiem naaiv mingh, Ging-Sou maiv fiev ndorqc ndongc haaix taux naaiv deix mienh sieqv dorn. Mv baac sienx gorngv dongh gamh nziex Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, yaac ceix fuqv yiem ninh mbuo nyei hoz baan doic. Yiem Gorngv Seix Zaangc da'8 zaang 13 yiemc, mv baac orqv mienh maiv haih duqv longx. Ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc hnangv dongh linh nor, maiv haih ndaauv, weic zuqc ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou cuotv daaih, mbuo buatc za'gengh gorngv zuqc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa nyei maengc aqv, weic zuqc ninh mbuo maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc maiv duqv ziangh ndaauv. Ninh mbuo i hmuangv liemh zeih zuqc Ziouv dingc zuiz, dongh ninh mbuo gaamv nduov Ziouv, gaamv seix Ziouv, gaamv ki Ziouv. Ninh mbuo i hmuangv liemh zeih zuqc daic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Aa^naa^nie nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh liouh ninh ganh longc. Ninh nyei auv yaac hiuv nyei. Ninh aengx dorh deix mingh jiu bun gong-zoh mbuo. Bide gorngv, Aa^naa^nie aah! Meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv-baeqc nduov Singx Lingh, ziouc nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh? Maiv gaengh maaic se meih nyei ndau maiv zeiz? Naaiv deix ndau maaic liuz se meih ganh nyei nyaanh maiv zeiz? Haaix nyungc bun meih nyei hnyouv hnamv cuotv hnangv naaiv nor zoux? Meih maiv zeiz gorngv-baeqc nduov mienh, meih gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh. Aa^naa^nie haiz naaiv deix waac, ninh liemh zeih king njiec ndau daic mi'aqv. Haaix dauh haiz naaiv deix sic za'gengh gamh nziex haic. Yiem wuov nyei mienh lunx mienh dongz sin zorqv ndie-daamh daamh jienv Aa^naa^nie nyei sei gaeng mingh biopv. Aengx nqaeqv aav lamh deix buo norm ziangh hoc, ninh nyei auv bieqc daaih, ninh liemh maiv hiuv duqv naaiv deix sic cuotv. Bide naaic ninh, Mbuox yie maah! Meih mbuo maaic ndau nyei nyaanh duqv mbuoqc naaiv hnangv? Ninh dau, Zeiz nyei, duqv mbuoqc naaiv hnangv. Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mangc gaax, biopv meih nyei nqox wuov deix mienh nzuonx taux gaengh ndaangc aqv loh. Ninh mbuo yaac oix zuqc gaeng meih cuotv aqv. Wuov dauh auv liemh zeih king njiec Bide nyei zaux hlen daic mi'aqv. Mienh muoz aac, gorngv taux i hmuangv dongh hnyouv seix Ziouv, i hmuangv dongh hnyouv funx zinh nyaanh gauh longc jienv jiex Ziouv Tin-Hungh, i hmuangv dongh hnyouv ki Ziouv Tin-Hungh, i hmuangv dongh hnyouv maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo buangh nyei sic za'gengh bun mbuo gamh nziex haic. Naaiv deix sic duqv fiev cuotv daaih, Ziouv nyei waac hnangv zueih nor mborqv taux mbuo nyei hnyouv, dongh ngaengc haic, bun mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih. Zaah mangc gaax yie ganh caux meih mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo gaamv seix Ziouv, mbuo gaamv ki Ziouv, mbuo gaamv dongh hnyouv seix Ziouv, maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Ziouv Yesu Giduc ganh donv mbuo yiem Lugaa Sou 12 zaang da'5 yiemc gorngv, Yie oix donv meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo, za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, doix hnangv Ziouv Tin-Hungh maiv zoux gong nor. Mienh ziangh hnangv maiv maaih Ziouv Tin-Hungh. Mienh sienx Ziouv nyei mv baac maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo faix fim yaac zaah longx mbuo ganh. Yiem seix zaangc, yiem sienx nyei jauv oix zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, dongh haih bun liemh sin caux lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Yaac oix zuqc faix fim maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov meih mbuo yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.